Bizge ata babamızdın ustam kigen dasturlu mazhab, dasturlu İslam degende biz qalay tüsünemiz. Dasturlu İslam degenimiz Qur'an'ga say, hadiske say, sünnetke say negizdelgen 4 mazhabta aytamız dasturlu İslam dep. Dasturlu İslam menen Abu Hanifa rahimahullah'tın ustangan mazhabın mınau musulmandardın basın köpçülügün ustanıp bara jatkan nerseni ustanayık. Ütkeni paygambarımız jañağa aytkanday şaytan jalgız adam men bolat. Екеуден аулақ жүрет деген хадиске амал етейік. Бөлінбей құрмет жамағат. Сүннетке нағыз амал бұл бірліктің мұсылман әлемінің көркеюін ойлайтын сол нәрсеге амал ететін амал ой септеліне сүннетке амал ету деген. Сүннетке амал ету деген сақал қойып, балақты қысқартпастап, намазды былай оқып, өзінше тақуа болып көріну емес. Жан дүниені тазарту. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga uksap sünnette amal etu degen sırt beyninde gana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga uksatu emes. En birinci mınau jürekte tazalau. Jürekte jan dünyanı tazalau Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine amal etkin kese jan dünyanı tazart. Musulmanın köpçülüktün ağız birşilikin oyla. Keşegi Siriyada jağday bizdin elimizge kelimesin desen onda tınış Müslümanlardың ұстанған ұстанымын ұстанып жүр. Аллах Тағала елімізді, халқымызды, ислам әлемін, мұсылмандардың ауыз біршілігін Аллах Тағала нығайтсын. Алауыздықтан, бөлінуден Аллах Тағала баршамызды сақтасын. Аллах Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына үйретіп кеткен жолды ұстануды баршамызға нәсіп етсін. Естіген білгендерімізге амал қылуды Аллах Тағала нәсіп етсін. Қияметте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салляммен бірге бас көтеріп, онымен бірге жәннатта көрші болуымызды осында отырған баршамызға, барша мұсылмандарға Аллах Тағала нәсіп етсін.